DiCaprio Django filminde bu sahnede masaya vururken elini yanlışlıkla bir bardağa çarpıyor ve eli gerçekten kesiliyor. Normalde çekim burada durdurulmalıydı ama DiCaprio sahneden çıkmadı. Hatta sahnede kanı silip oynamayı sürdürdü. Bu doğaçlama performans o kadar etkileyiciydi ki yönetmen Quentin Tarantino çekimi kesmedi. Bu oyuncunun tepkisi gerçek. Çünkü elini kanatması aslında senaryoda yoktu. Sonradan filmde gördüğümüz kanın bir kısmı makyajla yeniden çekildi. Ama o ilk an tamamen gerçekti. Siz Django filmini izlediniz mi? Yorumlarda spoilersız konuşalım.